Kita ke kandak selanjutnya, kandak dari Bang Irsan Banah duduk sirian Jumat naruh malakini. Bak kandak lagu CR ke lagunya Kak Kinci tuo kita lenongan. Goyang kedua. Langsung di papajang je lah. Kalau gue ikut dari Bang Kuri, jo kawan-kawan balakin. Gue jaga selamat baguro selalu tuak jo. Kabake mama jiru sana. Dalam likuan salam dari Bang Kuri ban. Sakete pasang kabake Bang Jeffrey. Bang Jeffrey, kok di dunia kau lah mulai tuo. Bila kau lah Bang Jeffrey kababini. Baik itu mana pasal salam nangko. Baguro kita sama lagi ni. Lai rami tamu nanti bo. Bila kau Bang Jeffrey nak kababini. Nan gampo lah acok tibo ya. Betul apa pasal sebenarnya. Dari Bang Kuri mana lagi ni. Lanjut kaki citu kita lihat nama. Bandala kariang sama tumbuhan badan nana tiga kita apa gunung sumpulunga pasalara puan coy konasib si kinci atuo sumpulunga pasalara puan coy konasib si kinci atuo. Pak Dodi ketua. Lanjut. Orang kampuang pancari kayu taralah denai kayu api tak jale badan kajadi abu padu paanan ko manahan nanti tak jale badan kajadi abu oi abang Jepri nyoit tak babini. Op sahabat Darnyo Bang Irsan Banah duduk sirian Jumat naruh malam kini. Kok lebuli pinta je pintu malam kini ke et. Tolonglah tagak eka patai malagu et baik tu bana pasan saluran ko. Bulian nak siang nak bari tarang bak bulan dek itu pasamu. Tolong tai. Oi tantua do Bang Isan lupa tagaanyo. Oi sakatiko di kampus budi luhur. Di malah denai kareson indah kabedo. Oi anak banyak laki denai maganggur. Di mahati boleh hinta gaibo. Oi anak banyak misnai laki maganggur. Abang Isan sudah menyuruh anto. Oi apa pulo dadi si kumbang anak monyo. Oi latiko ari. Oi nyomonggo. Oi tapi kini minta oi bali ajuo. Kurang cikar yang Bang Isan jadi tanyo juo. Oi de dirinya sadang babat dan aduo. Allah barang de kami badendang tanda Bang Isan memanoi sama lampu. Ia ala kincia sana ana usang-usang anak menumbuh nyokaya juo. Ia la kincia dia na usang-usang nana menumbuh ama nyokaya juo. Yalah lapa japlok lagunya ke kecitu. La prasu cik-cik kandak di sana kita nan naik ke pentas kita.